Chwng rok bai tongmani kaham da tei kisa taja ekdom fresh video twi phaikha norokni bwskango. A bwrwino nugwi mankha display o, a bwrwi hwnkhe chwla rokni bagwi job khaio, chwla rok je samung twi bo khaio. That means nwng bono rignai khugwi phunukdi hwnkhe bo norokno rignai khugwi phunuknai. Kisa Victoria no bo soloi tongo haiya diba. Chwng khe a bwrwino kisa Victoria no soljago, hwnkhe Victoria songni kok to sai lab kwrwi haiya diba. Borok jotono all no, borok jotono chwla bwrwi borokni friend, o tam sanai Victoria, tam sanai tam tamo likhmo, a virus, Victoria hai bwrwi wngkha kaisa virus. Bo society ni bagwi chini Tiprasa rokni bagwi bo kaisa virus kahai se. Corona virus ni slai bo danger, Victoria virus. Victoria song abo jotono chapri chapri mane charak chap o nala, nala rogo tongnai ta, nala rokni yong kahai ta borok, borokni kunu dam kwrwi. Hwnkhe borokni kok sana phano se ang selengo. Tabuk borokni kok sabai khe ang tam sanai, face wash ma khainai tamo Dettol sabun bai. So khe tolok ang Victoria ni kok aswk sana muchungya, hai phano baksa baksa tolok ano message khai jao nwng tamo uansuk ni Victoria ni. Hwnkhe ang borokno kunu uansukya, ang just borokno sinal manani khan ki noti ek number virus Tripura ni, ek number sipak kosok ni uansuk aswkno kok. Hwnkhe tolok tabuk main topic o kok sasinai, hwnkhe a bwrwi bai tabuk norok malai di, ang borok bo bai tam tam message khaikha abo norokno phunugo tabuk. Tabuk nai di borok bai ang tam salaikha o bwrwi bai pura thas khe. Hwnkhe naidi, amo hwnkhe a bwrwini bumung hwnkhe amo Tiprajwk bwrwino Neha Debbarma bini bumung hwnkhe. Swkang norok nugwino mankha na bini bumung hwnkhe Neha Debbarma. Norok number nangkha hwnkhe sadi, bo hwnkhe service rio chwla rokno. Bontwi service hwnkhe norok SMS ang norokno naio, ang tamo message khaima norok naidi, norok bujinai hwnkhe no. Message o 1 hour video call service busuk nang hwnwi, hwnkhe bo sao 1000 hwnwi. Okay. Jaga demo ridi jaga, hwnkhe bo sao no pay no call. Then okay, just call proof ni bagwi busuk rwnai sari, hwnkhe bo 500 rang sano. Hwnkhe norok enjoy khlai mano, 1000 riwi bono, 1000 rang rikha hwnkhe bo norokno je samung khai phunuknai. Khaikha hwnkhe Agartala rok a bwrwi, bo norokno pura khulugwi phunuknai, nwng je samung khainai, nwng bono yasi, yasi kotoi bai kheregwi phunukdi hinwi phunuknai, yasi, yasi ma bai ekregwi phunukdi hinwi phunuknai, chirai phunukdi hinwi phunuknai, norokni ichha moto nwng je samung bo khai phunuknai norokno, norok amtwi khe nai enjoy khai manai toilet o, hwnkhe norok kebo, kebo muchungwi tongkha hwnkhe, norok jodi kebo amtwi nainani muchungwi tongkha hwnkhe bono pay khai nai mano, just knowledge ni bagwi sao ang norokno, amtwi kunu hamya rok ta uansukdi, knowledge, amtwi knowledge rok bo nana nango, desh duniya o tamo bo amtwi choli tong he diba. So, norok tini bagwi aswkno malai next video, naidi enjoy khaidi. Come on, baby. Yeah, fucking baby.